Dostlar. Bismillahirrahmanirrahim. Toqta şeyi amandası boyaqda. Qazır biz önümüz. Assalamu alaykum. Önümüz ne oynayız? Bizden qazımızda baldar bar əli. Qazır önüm oyunga kırp bolsun biz ne oynayız əli oylağan joqpız. Qazır men skin tañdap görüş skinim bar mekin. Skin. Ой, достар, кешіңіз, мен скинді шіріп бастаппын. Папа өшірді, достар, не өтірді жоғатсын? А, папа өшірді ма? Ой, папа да бір. Шықламай, езі шықлап өшірді сейді. Түріне ауыстырмын. Жәрет, бола бір өтті, скин. Нұр болады, ой, бәк, кезетін ұлып кет бізға. Біз қазір күшті жерде ойнаймыз. Күшті жер. Білет, алдыңғы сериядағы дайым. Әніміз тағы да шығар жөрмесе болды. Ол өте мақты. Ал енді мені. Біздің бұл тесе жеріңе кіріп атсың ба? Жоқ. Скин таңдап енді олдым. Біздің скиніміз осы қазіше болады. Достар, мен жақында скин... 3D скин татаны өзім жасай. Скин жасап, скин жасайым. Сол кезде... Мен нормалды скин. Енді жақсы жер болды. Что-то не то. Точно? Күтік! Болсай! Мен үшінде қандай адам бар екен көрмей. Қазір мен әнім жыныма тез-тез кірсе болады бір жерге. Оны Hello Neighbor дейді. Достар, ол жеріне кіріп атса біз... О, міне. Hello Neighbor 3. Біз кіріп атырмыз. О, бұда да... Телефон ойнап атқан... Конечно! ...келеген адаммен ойнап жатық. Бұда зат болады. Зат жинағым. Армаджа, мен жинадым. Мен күштім, ведроп бердім. Қарсай, мен мұдырып тұр. Ол әді мұқты, ол әді көр. Көріп атқан адамдар көріктер. Қарып, бұл ақымаққа сенбезді. Мен жылма тиіп отыр. Көріз ба бұл тупой. Маймыл ол маймыл. Қарып та... Ол маймыл, көріңдер ол қысын. Жабай маймылдар бар. Сендер сияқты. Көр тоғыз маймылдар. Сендер сияқты көтеріп. Қазір мына жеріне тесіз кіру керек. Мына да заттар болады, менде әлі заттар болмай. Жаңа пути дегенді елсіңдер. Сайпал. Иттерге тағыздамыз. Сайпал сіне. Тұныш отыр. Сайпал. Кезайпалы! Кезендік бол қолы ұзамын? Кезайпалы! Менен жоқ кезайпалы! Кезайпалы! Капитан шоқын мәрі әгәдім. Бейттен бүкірімді ұшырды, мен сұтайын. Өлі! Өлі, папаңызды дамыз, папаңызден бейтерін жоғар езінде. Неш бұрының үйәнің? Тұтан әқтан не бар екен көріп білсіңіз? Осыма мен ем? Сен үлкен болсын. Сен кішкентай оласың, нан үйінен бірден өрлан кіресің. Бір төте жол болу керек өлде. О, мен печкім! Достар, мұны мен печк... Ас үйім бұл? Көзірбі бұл әдемеген. О, қаққан! Достар! Қызғышын! А, достар! Достар! Есіғалың ада шығасын қосы, қақпан құрқып. Бірді өте күшті қақпан ба? Қақпан деген мұқты екен. Ол өте жайыр күзеді. Бұл паутинаң орна еген дұстар? Паутина көрдіш. Бұл ер болат деген баланы үйгі өте үлкен. Бұл болат дейді. Берге достар, қақпан қоқ қойық. Қызық болсын, ой! Атанан әлет! Мұлтылар дейміз. Түрге кесесі. А, бұжбаня ғой! Бұжбаня ғой? Мен тұр түскеймін дады.
Өзің бұжманаға қойыл, келі амайсың сен арай, поте, поте бері қарай келі амайсың. Поте сен келі амайсың ары қарай. Келі амайсың. Әй, бұжманаға ауыстырып ал өзіңді. Бізді тоқтай. Тоқтай тұрыңыз да? Мен қолым алмаз емес алайын айтып, о, Хелен Эйчбордың киімдері киіп алу керек оны. Эйчбордың киімдері кожный. На ақылдаса берсін, ақылдаса берсін мен өзім. Ә, сен де бұл жүйбөне тұр түскейсің бәне. Енді орын ба? Пути келсең ше? Немен атам? Винтовкамен атам. Ол нерде шығатын жер бар екен дей. Бір кел бір, винтовкамен атам. Көші жүгіріп жүр. Абзынды қызап. Мыналар бізге арам отыр. Достар, мыналар шаман. Неден, нерде тесіп қойып дейшектер. Не бұл өтамайсың? Өсін, есік алыңнан ше, шығасың да, аңында елесінен садан аспайсың. Ол сондай, мен көрдім. Дөй, ешек, атып атырын ол. Ер болу ол. Саған. Ер болу ол чумо. Не, мен чумо емес болу. Ой, мен кеттім. Мен болу ол чумо. Чумо. Тигзамайт, тигзамайт. Тегіз амасаң бәс терезең өз үш дегізі бұл. Мә, мұнауын барып мен қаладеліне барайын. Ой, қаладеліне. Қолы ал бізде қоласы чимо. Далаңа шық қолы ал чимо. Дауыс шыққан жоқ. Мен ваннаға барып білейін. Ваннаға барып. А, біз ваннада ұрып біліміз. Әзір барып дәрет аламыз, достар. Оны тазы туалет. Достар. Қараңыздар, лайк басыңыздар. Мына таза туалет. Ішінде суы бар екен. Жауып қояйық, болды, шашып кетпесін. Қазір мына мен шырма тиген бала. Менің үйімде жүрді да. Қазір бұның құртын айыру, бұт ішін шығару керек. Бұның бұт ішін шығарамыз. Өте, өте. Мына жерде бұл пештерді ұстап жүр, ә? Білемін мен бұны. Өй, пісті тұстауға ұмайды. Өй, бұзмасайы! Бөте! Не? Төйіме шығасың ба? Е. Төйі бөтеме шығасың ба? Е. Төбелесің ба? Төбелес, бөй кәдің енді. Бөй, кәдің. Ай, бөте, қорып тұрсың ба, төбелес. Ай, ба, төбелес. Біле, мәрге қойып қойып бұғы мен. Бақ. Бөте, шығасың ба, деп Құтың құшты сені! Шығасың ба дейін? Неге келамайсың дейін? Мәсіған! Мәсіған құш! Неге отсын? Келамайсың құш? Сұлым көрші! Сен қаш келамайсың! Онда ене күрпі дұрдыңш? Өмін ем сағы жібердің! Арамсың. Сауын зор, сұрмын арамен ойын.